¿Deseas bajar de peso? ¿Eres un paciente diabético tipo 2 o tienes menopausia? ¿Qué es lo que deberías de estar tomando inmediatamente? ¿O qué licuado te puedes preparar? Aquí te enseño. El consumo de vitamina D3 se ha demostrado que ayuda a bajar de peso, así como también reduce los niveles de glucosa en sangre, y en la menopausia es indispensable para evitar la osteoporosis. El pescado y la caballa son alimentos que también contienen vitamina D3, así como tomar un poquito del sol. Pero bueno, ¿qué te vas a preparar para complementar este tratamiento? Prepara un vaso de agua de coco, 5 hojas de espinaca, medio betabel y 2 cucharadas de ajonjolí previamente remojado por 8 horas. Lo vas a licuar muy bien y lo vas a beber por las mañanas. Recuerda, alimento que cura, vida que dura. Seine se despide de ti.